Чуораанчык уонна Колокольчик сурунааллар айар үлэһиттэрэ литературнай сурунааллары оҥорууга оҕолорго конкурс ыытан бүгүн кыайыылаахтары ааттаатылар. Ол курдук конкурска 300 оҕо кыттан уус-уран сурунааллары араастаан толкуйдаан оҥорбуттар. Нууччалыы уонна сахалыы тылынан илиинэн оҥоһуллубут тэттик сурунаалларга оҕолор айымньылартан быһа тардыыны, литературнай викториналары киллэрбиттэр. Дьүүллүүр сүбэ үлэлэри барытын ырытан, бастакы түһүмэххэ Матааҕы социальнай реабилитациялыыр киин иитиллээччилэрин 17 нүөмэрдээх оскуола үһүс А кылааһын оҕолорун кыайыылаахтарынан ааттаата. Онтон иккис түһүмэххэ Үһэ Бүлүүттэн Татьяна Розалия Ан ыыппыт үлэлэрэ уонна Варвара Бушкова ыыппыт сурунааллара бастаатылар. Хартыынанан кэпсээҥҥэ Баайаҕаттан Диана Попова бастакы миэстэни ылла. Литература сылын чэрчитинэн ыытыллыбыт улахан проект этэ. Манна айымньы Оҕолор айымньылара, иитээччилэр айымньылара, эдэр суруйааччылар айымньылара, учууталлар айымньылара улахан категориянан уонна оҕолорго аналлаах категориянан ааста. Онон онтон толору биһиги материаллаах олоробут, олус элбэх остуоруйа кэллэ, билиҥҥи кэм тиэмэтигэр сүрдээх интэриэһинэй айымньылар киирдилэр.